Жегіске яқын жетті Қызылорда облысы. Екінші татамеге шақылап, Қуанышбек Тараз қаласы, Асылбек Атырау облысы. Дайындал отсы, Берік қызы Маңғыстау арена, Жақсылық Жасыпатыр. Екінші татамеге шақылап, Қуанышбек Тараз қаласы, Асылбек Атырау облысы. Все, Маугли. Екінші татамеге шақырылады. Қуанышбек Атырау. Тараз қаласы Асылбек Атырау облысы. Дайындал отсы Берік қызы Маңғыстау арена. Жақсылық Жасыпатыр. Сариева Алматы қаласы жеңіске жетті. Жақсы.